Hi, ladies and gentlemen. Welcome and thank you for joining into this video. Kali koa nishina notun kam start hoise. Khuri khan sob mill para ana sob tu uthai na sapa kuri na rakhi na ase, piche te ase. Project work te kiman length lage, eman kati bole ase. Hoile bi hat ekla para kata toh thik measure nolai, etu karne circular saw machine use kuru. But moikhan kam kura manu, moikhan lote elders khan, puila para kuri na aha manu khan na, tahan seniors khan, whoever is working in carpentry, masonry, woodworking, whichever it is, tahan sob jane, power tools use kurile bi hat ekla para dhuri na kata toh ketia bi sida katibo napare. So tahan tu etu already jane, hoile bi young people like me and you, notun kam te notun aha khan toh moikhan etu najane. So etu ene ekta educational video type ekta nishina ene apni khan ke bi janai dibole pari ase. So etu machine toh hat para hi katibo, hoile bi etu katia time te tai straight katibole paribo nimite ekta guide lage, ekta circular saw la guide koi na. So track saw bi kobo pare, aro guide bi kobo pare. Etu market te bi pabo pare, aro online bi apni khan bisarise koile pabo. Hoile bi moi tu kini na use kura nai. Kile koile aji moi yate khuri kata time te etu guide toh apni khan ke banai na dikhabo, aro etu wala hi bana tu hi use kurina DIY na, DIY etu banai na dikhabo, etu wala para hi kati na dikhabo apni khan. So apni khan video sai thakibi aro 2 hours later. Enough of my yapping and let's get to this work, shall we? Keep watching the video. Etia kata toh apni khan dikhi ase na? Etu cut off piece tu etu straight ase. Etu aluminium scale tu moi market te kina ase. Factory product hoa karne tai la edge tu straight thake. Etu straight thaka karne etu la guide etu rakhi kena machine tu tate kati na jala ase. Which means etu kiman straight ase, etu nishina machine para straight kati na ahibo. Straight kati na toh etu edge tu etu ase. So, ena thaka kati na ulaise, we will mark this. Etu use kuribole ase. Etu phale etu straight ase na, to moikhan etu use kuribo. Etu bi straight ase, etu la part te hoile bi, etu tu eman straight nahoile bi, eku nohoi, kile koile tu moikhan etu wala straight edge tu use kuribole ase, guide banabole nimite toh. Aro enia dangor wala la board te etu lagabo, etu straight ase toh na, toh etu la hisab te hi etu lagai na paste kura piche te blade loi na aro etu kiman phelabole ase, phelai dibo. Etu phela piche te toh etu straight hoi jabo, yate reference edge straight toh ase na, etu kuntu material katibole ase, etu la opor te rakhi na machine toh rakhi kena kati na jaise koile toh etu la guide pra toh tai straight ase, so whichever material tu niche te rakhi na kati ase, etu sob straight katibole pare. So let's go. Aro etu wala straight edge toh dangor wala te paste kura time te eman sita khan tera mera etu khan eman nasaile hoi jabo, kile koile toh Etu paste kurina rakha piche te toh kati na toh phelabole ase toh rough edge toh. Hoile bi etu straight hi ase koishe koile, etu la hisab te straight kati na olabo. So, no worries, olop tera mera olaishe koile bi eku nohoi. Etu straight edge thakishe koile toh, etu para kafi ase. Etu paste kuri nimite screw bi use kuribo, hoile bi eni for more strength moi Fevicol bi olop use kuribo. Fevicol te moi olop powder mix kurina ase, sawdust olop takot wala hobo nimite na. Etu tu kina tera mera hoise koile no problem, because paste kura piche te kati na phelabo toh aro. Eni rough pai sai na hali ase, etia toh pencil para dagi dia nishina. Etu phale ase, etu ase straight kata toh moi. Etia screw hali na, screw para tight kuri. Screw halibo nimite etia pilot holes drill kura ase, 4 mm. Aro pilot holes drill kura piche te etu countersink bit koi, etu para matha la, screw la matha tu buhibo nimite bhal para matha la shape tu banai dibo. Aro moi screw use kura tu drywall screw, gypsum screw bi koi, etu wala ase 1.5 inch la Phillips screw head ase. Thik size ase, etu etia mari dibo. Screw tu support nimite ase, eman bishi bi nalage. Mon bana toh hoi jaise screw toh. Aru piche phane olop extra screw extra extra olai ase. Etu tu eku nohoi, grinder para kati na phelai dibo. Itya machine tu yate rakhi kena ekbar kati na pelabo, extra material olabo, etu kati na pelai jabo, aro etu la hisab te hi yate bi kati kena straight edge olabo. Itya tu guide tu hoi jabo. Complete hoise. Moikhan etia test cut kurina sai sabo. How does it perform with us? Etu plank of wood test kurina sai sabo. Etu test board yate kati na sai sabo, yate mark kuribo de pencil para. Now, etia toh yate kati bole ase na, toh etu etia moikhan kati na ola la guide toh etu line lot ekilot rakhi na katibo, toh straight hobo na nai sai sabo. Toh moi etia kata toh pencil la line yate thakishe. Aro guide rakha toh tate rakhina katishe. Etia moi eni test cut nimite khata ekta blade toh banai na rakhishe. Hoile bi, if you want to cut it full, you have to adjust the depth of the blade in order to be able to cut whole way through. Hoile bi line pencil la mark hisab te kati na ja thik dikhi ase. Moikhan la circular saw guide toh hoi jaishe. Etu para etia toh khuri sob kati bole paribo. Moikhan la circular saw la guide toh hoi jaishe, banaishe. Etu para khuri kata start kuribo. Aro moi ekta kobole mon thaka toh, etu wala guide aji bana toh na, etu measure kurina dikhai dibo moi. 28 inches ase. So any plank of wood that is shorter than or equal to 28 inches, apni etu rakhi kena clamps para thurina rakhi na katishe koile toh 28 inch and below boards khan sob etu la edge nishina straight kati bole paribo. And if you want to cut a longer plank of wood, toh etu same style te, same design te apni guide toh lamba wala banabole paribo. Plywood para banabi, simple, cheap and easy. Apni khan ke aji banai na dikha la DIY circular saw guide, etu hi loina project work sob la khuri kati na jabole ase. If you are interested to know more and want to see more, keep watching the video. See you on the next one. Let me know what you thought about the video. Don't forget to like, share and comment, and subscribe for notification. See you on the next video.